Гьали, иншааллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир гьадисин айтайым. Инсан, бу гьадис, валлагь, мен олай болгъан бусам, мен болгъан бусам, шонда мен шулай этер эдим. Пайхаммарны заманында болгъан буса эдим деп, мен булай этер эдим. Яда буса, ахыр заман гележек, бусурманланы бир заманы, Иса пайхаммарны асгеринде болма сюемен деп, динибиз уьйрете. Сен етишип болмагъан затлар, сагъа Аллагь насип этмеген затланы ойлашып турма дей. Гележекде де, ула, мен булай этежек эдим, булай болажакъ эдим. Я Аллагь бугюн сагъа берген, сен сёзлеринг ялгъан айтагъанынга сен бугюн далил. Сен пайхаммарны вакътисинде булай болажакъ эдим, Иса пайхаммарны вакътисинде асгерге къошулуп булай дав этежек эдим деп айтамысан, шо сёзлеринг ялгъангъа далил не затдыр? Сен бугюн беш жамаатгъа юрюп болмайсан, пайхаммарны суннатын юрютюп. Эртен намазгъа туруп болмайсан. Бусурман къардашынга таза юрек тутуп, иржайып болмайсан. Кисангдан бир азына садагъа чыгъарып болмайсан. Сен пайхаммарны асгьабалары булан бирче дав этип боламысан, жанынгны да, малынгны да къызгъанмай, агьлюлерингден айрылып? О саялы Аллагьгъа шюкюр эт, Аллагь сени бугюн бусурман кюйде этгенге, бусурман этгенге рази бол. Бугюн гёрсет сен нечик бусурман экенинг. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислеринде айтгъан асгьабалагъа: «Бир-бир умматымдан адамлар болажакъ, сиз этеген затдан эсе 50 керен олагъа зувабы артыкъ болажакъ», — деп айтгъан гьадислер де бар. Ай, сени сен не ерде, не къыйынлыкъгъа чыдап гёрсетдинг? Сагъа нечакъы къыйын болса шо динни юрютмеге, шончакъы зувабы уллу бола. Мунда, алгьамдулиллагь, гёресен, бары да бусурманлар намаз къыла, атанг къыла, ананг къыла, рагьат бусурман болмагъа. А бизин уллу аталарыбыз коммунистлени вакътисинде ораза тутуп болмай эди. Алгьам охумагъа бармакъ учун гече-гече яшыртгъын алачукълагъа гирип, алачукъланы ичинде яшынып, гьайванларына къарайгъан болуп, о учительни бир заман табып гирип охуп чыгъып яшыртгъын. Олагъа да, бугюн бизге де тюз кюйде алгьам охуп уьйренме сюймейгенлер бар. Жумадагъы халкъны охутуп къарасанг, 60, 70 проценти, 80 деп айтсанг не ярай, тюз кюйде алгьам охуп билмей. Яр, охув гелмей, сени уьйретейим дейсен, къычырасан, толгъан мадрасалар, межитлер. Ёкъ, охума сюеген адам. Шу бабушкасы, шу коммунистлени вакътисинде, бирев де ёкъ вакъти бир орусча язгъан затдан уьйренип, шону булан гьар гюн намаз къылып тура. Гюнде 17 керен охуйгъан алгьамны. Сен не зат сёйлейсен, мен пайхаммарны заманында болгъан бусам деп айтмагъа? Пайхаммарны заманында асгьабалар гече-гюн дав да этип, ибадат да этип, тюз кюйде намазларын да къылгъан, тюз кюйде алгьамланы да уьйренген, тюз кюйде юрюме де юрюген. Бугюн къатынынг башына явлукъ байлатмайсан, байлатагъандан гьайынг да ёкъсан. Ай, оьзю жавап берир, оьзю къар дейсен. Къайда сени яшларынг гьайын этмек, яшларынга ана, къызларынга уьлгю болма тарыкъ. О анасын, о башын ачып гёрсе, какишлерин ачып гёрсе, о къызлар ябажакъмы башын? Къызлары анасына яп деген, анасы къызларына яп дегенден ябажакъмы? Адабул Муфрад деген китапдан 87-нчи гьадис. Яшлар гёзлерингни сююнчю деп башлана бу гьадисни маънасы. Ай, адамны юреги сююнеген зат, гёзлери ял болагъан зат яшларын арив кюйде гёрсе. Нечакъы арив кюйде оьзю яшаса да, яшы къыйынлыкъда буса, туснакъда буса, шо ана юреги ял болмай. Нече тюрлю ашы болса да алдында, нечик арив тёшеклери болса да юхламагъа, даим къайгъысы шо балаларда. حدثنا عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه قال: جلسنا إلى المقداد بن الأسود. Асгьабаланы бирлери хабарлай. Биз, деп айта, Микъдад, Асвадны уланы, шо асгьаба болгъан, Микъдад деген. Шону янында олтурдукъ, дей. Асвад оьзюнден бу герти атасы да болмагъан, бир билей оьзюню герти атасы ону Амру болгъан. Нечик де сакълагъан адамгъа атасы деп, шолагъа къошулгъан саялы, арапларда адат болгъан олай. Гьали оьзюню тухуму абурлу, сыйлы тюгюл буса, паланланы тухумуна къошулуп ала, кимни тухумундан десе, шо Амруланы тухумунданман деп, шону булан абурлу болуп къала. Шолай бир адат болгъан. Мисали, муну атасы болмагъан Асвад, муну атасы Амру болгъан. Гьали шону янында олтурдукъ, дей, асгьабаны янында. فمر بنا رجل فقال. Дагъы бир гиши къырыйыбыздан юрюп гетди, дей. О айтма да айтды, дей. Гьали биз айтабыз чы, адам гёрмеген затны умут этмесин, етишмеген затгъа деп сёйлемесин деп. О гиши айтды: «طوبى لهاتين العينين اللتين رأتا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Не уллу сююнч шу Микъдатны гёзлерине, алай гёзлерине, Аллагьны элчисин гёзлери булан гёрген деген. Биле алгъан арив сёз чю. Ва валлагьи, дей, валлагьи, бу гиши айта, къырыйындан гетип барагъан. «لوددنا أنا رأينا ما رأيت». Нече де биз де сюер эдик сен гёрген, гёзлеринг гёрген затны биз де гёрмеге. Кимни? Пайхаммарны. «وشهدنا ما شهدت». Сен къайда болгъанмысан, гьали давларда, бары да ерлерде, бары да болгъан ишлени гёрюп турмагъа биз де сюер эдик деп, бир оьтюп барагъан арап гиши огъар айтды. «فاستغضب». Шо Микъдат деген пайхаммарны гёрген асгьабасы ачувланды, дей. Ачувланды. «فجعلت أعجب», бу ону къырыйында олтургъан адам, бу асгьаба ачувлангъангъа тамаша болду, дей, о адам айтгъан сёзге. Я, «ما قال إلا خيرا». Яхшы затны тюгюл эсе айтмады чы о. «ثم أقبل عليه فقال». Шо Микъдат деген асгьаба о арап гишиге айтды, дей, сонг: «ما يحمل الرجل على أن يتمنى محضرا غيبه الله عنه». Не зат адамны тебере, ай, толкать эте сёйлемеге? Аллагь оьзюню болдурмагъан ерде болгъан буса эдим деп сёйлемеге. Олай болгъан буса эдим, булай болгъан. Я Аллагь берген затгъа рази бола алмай. Не зат сени шону айтмагъа тебереди? «لا يدري», шо адам билмей. «لو شهده كيف يكون فيه». Эгер пайхаммарны заманында мен болгъан ерде, о асгьабалар болгъан ерде оьзю болгъан буса, оьзюню кюю нечик болар эди билмей деп айта. Шу биз башында айтагъан затгъа къыйыша гьали шу. Сен бугюн гёрюп турасан, сен нечик зайып адамсан сен. Гьар ким гёрюп тура биз. Пайхаммарны заманында биз шулай болгъан бусакъ, бугюн йимик бизин Аллагь лицемерлени арасына гийирип къоймагъа умут эди. Неге? Эртен намазгъа бармайгъан адам, жамаатгъа, къылмайгъан адам деп айтмагъан, жамаатгъа, межитге гелмейген адамны таза мунафикъдир деп ойлаша эдик дей шогъар. Мунафикъ не затдыр? Лицемер. Лицемер не затдыр? Эй, гёрюнюшде аты бар, бусурманланы арасында инанагъан болуп, халкъгъа къыйышып айлана, но герти муъмин тюгюл. Шолай ойлаша эдик дей, шончагъа да шо адам иманы ёкъдур, бар буса, намазда болур эди деп. Аллагь айтгъангъа инана буса, сиз биле болгъан эдигиз буса, эртен намазгъа барса болагъан зувапны, Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, я, ерден сюйркеле туруп межитге гелер эдигиз дей, шончагъы савлугъугъуз ёкъ буса да, болмай бусагъыз да дей. Ай, зувабы шончагъы да уллу. Бир адамгъа айтса, шо, ана шо главный воротагъа ерли сюйрелип барсанг, олар 10 миллион акъча бере десе. Къой гьали, мунча гюн, гьар гюн ишге юрюп тургъунча, олар сюйреле туруп бармаймы шо адам шонда? Гьон къазакъ айлана туруп буса да баражакъ эди, бирев бир ерни тырнай туруп буса да баражакъ эди. Неге? Инана шо айтгъан, генеральный сёз берген, сёзюнде алдатмай деп. Я, Аллагьу Таала айта тура: «Гьей, къулум, эртен намазгъа бар, мен сени бойнума аламан», – дей. Сен лап бай адамсан дей, эртен намазгъа барсанг. Эртен намазгъа бар, эки ракаат сюннет намазын къылсанг деген. Сюннет намаз, лап енгил намаз, эртен намазны алдында эки ракаат. «خير من الدنيا وما فيها», – дей. 10 миллион деп айтмай сагъа. Миллиардлардан да артыкъ, дюньядан ва дюньядагъы бары да затдан шо артыкъ дей. А сен бармайсан. Айтасан: «Олар, мен сен пайхаммар булан болгъан бусам, булай этер эдим», – дей. Сонг къара. «لا يدري لو شهد», о адам билмей, о затны сёйлейген адам, «كيف يكون فيه», оьзю шо биз болгъан ерде, асгьабалар болгъан ерде оьзю болгъан буса, нечик болар эди? Сонг ант эте Микъдад, пайхаммарны асгьабасы. Энни о бириси адам, мен болгъан бусам деп айтагъан адам, пайхаммарны гёрмеген адам болуп токътай. Пайхаммар дюньядан гетген сонг сёйлей о адам. «والله», – дей, ант эте. «لقد حضر رسول الله صلى الله عليه وسلم أقوام كبهم الله على مناخرهم في جهنم». Пайхаммарны гёргенлер кёп бар деп айта. Оьзлени Аллагьу Таала жагьаннамгъа баш тёбенинден таба ташлагъан деп айта. Гёрюп алгъандан болмай. Мунафикълар аз болгъан, пайхаммарны душманлар Маккада нече йыл дав этип къойгъан халкъны динге тартмакъ учун. Сен къайсылардан болар эдинг, сен билмейсен чи. О саялы валилерден булай айтылгъан сёз бар: «ما مضى فات», гетген зат гетген. «والمؤمل غيب», гележекни де бирев де билмей. Гьали мен айтдым чы башында, Иса пайхаммар гьали къайтып гележек, дюньягъа тюшежек. Сонг ислам дин бек оьр болуп, капирлени ер этежек, Дажжалны оьлтюрежек. Гележек затны да билмейсен. Иса пайхаммарны аскеринде болма сюемен деп ойлашгъан булан сен. Иса пайхаммардан алдын Дажжал бар. Бишкъы булан адамланы эки ярагъан, не зат, не къыйынлыкъгъа да салагъан. Сен о къыйынлыкъларда чыдап болажакъмысан? Бугюн эртен намазгъа туруп болмаймысан? Олар папиросну къоюп болмаймысан? Ичкини къоюп болмаймысан? Огъар ошагъан башгъа увакъ гьарам затны къоюп болмайгъан адам. Ва лака саа, сен гьали бугюн, Аллагь сени бугюн бу вакътиге салгъан, сен шогъар рази бол, дей. Оьзюгюз ойлашыгъыз, гьали гьаким адам ишге алыптыр, 10 да ала, 10 да ала, 10 да ала, дюр чю. А сени алып, рази бол, ишге тюшегенде заявление бергенсен, алып сени бир ишге салды. Я тюшгенде окъ, я мен осуна тюшме сюемен. Огъар сала, осундан бусуна тюшме сюемен. Я сени Аллагь алгъыр. Мен салгъан затгъа рази тюгюлмюсен сен? Бар, къайда сюемисен, неге бармаймы шу гьаким адам? Аллагь сени шу ишге арив гёрюп салгъан, сен рази болма тарыкъсан. Бусурман адам гьар гюн охуйгъан дуасы бар эртен: «Радиту биллагьи рабба, ва бил ислами дина, ва би Мугьаммадин саллаллагьу алайгьи ва саллам набийя ва расула». Мен рази болдум Аллагьгъа. Аллагь сени не кюйге салгъан буса, разимен. Бусурман ислам динге де разимен, о пайхаммаргъа да разимен. Сен рази бусанг, неге таясан дагъы башгъа затгъа? Сен бугюн бу сагьатынг бар сени. Шу сагьатда гёрсет сен нечик муъмин экенинг. Увайсул Къарани нечик сыйлы адам болгъан, пайхаммарны гёрмесе де. Пайхаммарны агъасы, лап ювукъ адам Аби Лагьаб. Агъасы, дядясы болуп токътай, атасыны эркъардашы. Лап ювукъ адам буса да жагьаннамгъа гетмедими? Къуран аятлар тюшмедими? «Таббат яда Аби Лагьаб», Аби Лагьаб жагьаннамгъа гетди, налат болсун оьзюгер деп Аллагьдан. Сав кюйде Аллагь налат берди огъар. Шончагъа да бираз яман юрюген саялы. О саялы, олай болгъан буса, булай этген буса, «фа инна лав тафтагьу абваба шайтан». Лав деген зат шайтанны къапуларын ача деген. Ёлда о якъдан гьайдамагъан буса, бу якъдан гьайдагъан буса, оьлмес эди, булай болмас эди, я. Сен не билесен, нечик болмас эди, бир де яман ёлгъа тюшмей, рольда оьлюп къалгъанлар азмы? Аллагьдан ажал гелген, оьлген, битди о. Шолай затланы сёйлемекден сакъ болма тарыкъ инсан. Шолай жагьаннамгъа ташлады деп айта. «Лам южибугьу», олар пайхаммаргъа жавап бермеди, бусурман болмады. «Ва лам юсаддикъугьу», пайхаммарны герти этмеди дей. Сонг Микъдад айта: «Авала тагьмадуналлагьа?» Сиз Аллагьгъа макътав этмеймисиз? «Азза ва жалла, из ахражакум ла таърифуна илла раббакум». Сиз бу дюньягъа тувдугъуз, Аллагьны тюгюл эсе билмейсиз деп айта. Нечик гьали бусурман ата-анадан тувгъанбыз биз. Алгьамдулиллагь. Биз ислам динни излемегенбиз. Аллагь бизин бусурман ата-анадан айыкъ гёзюбюзню ачгъанлы, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деген калиманы да эшитебиз, бусурманланы да гёребиз. «Фатусаддикъуна бима жаа бигьи набиюкум саллаллагьу алайгьи ва саллам» дей. Пайхаммар гелтирген зат бар да, гьадислер, жумалар бар, бар зат бар дейсиз я. «Факъад кафайтумул балаа би гъайрикум». Аллагь бу дюньяны гётерди. Бу дюньяда асгьабалар кёп сынавлагъа тюшдю, а сиз тюшмедигиз дей. Сиз саялы башгъалар къыйын тёкдю. Масалан, бир адам, айта чы, етим кюйде оьсген, бар къыйынлыкълардан оьте, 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 оьте туруп, уллу бай адам болуп, уллу тюкенлерде ишлеген. Сонг уланына айта: «Эй, балам, сагъа енгил гелгенден магъа бу рагьат гелмеген бу зат», – дей, тюгюлмю? Дин булай рагьат гелмей, бизге къуруп, гьазир этип, о асгьабалар оьзлени гертилигин де гёрсетип, бизге етишдирди. Ону айт. Башгъалар гёрдю кёп къыйынлыкъланы сиз саялы дей. Сонг айта: «Валлагьи лакъад буъисан набийю». Пайхаммар шо, пайхаммар болуп гелген заманда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, «ала ашадди гьалин буъиса алайгьа набийюн къат». Бир де пайхаммар болмагъандыр деп айта. Халкъ шунчагъа да бек узун заманында адашгъан деп айта. «Фи фатратин ва жагьилия ма яравна», шо Маккадагъы халкъ гьисап этмей эди, «анна динан афдала мин ибадатил авсан». Оьзлер къуллукъ этеген, ханчикге къуллукъ этеген ибадатдан дагъы артыкъ сыйлы дин ёкъдур деп тура эди. О динден тайып, ислам динге гирмек учун о бек къыйын зат эди деп айта. Гьали бугюн сагъа бусурман адам Аллагьгъа инанаса, о тай жугьутгъа гир десе, сен гиремисен? Шончакъы да ислам динни гёребиз дюньяда миллиардлар булан, лап уллу багъана, лап уллу минбары гьали бусурманланыки. Христианлар церковларын бары да арендагъа бере бусурманлагъа. Гёрсетип тура, гёзлерингден гёрюп турасан ислам дин гётерилегенни, ислам дин герти экенин, болса да сен бусурман аламатынг ёкъ. Динни гьаллангъа да тутма сюймейсен, тюз кюйде. Олар чы ислам динни бир багъанасы тюгюл, шунчакъы ташы да ёкъ вакъти динни герти кюйде тутгъан. Гёзлери булан гёрген зат ёкъ, бир пайхаммар болса тюгюл. Оьзлени бары да шо ханчаны минараларын къоюп. «Фажаа би фуркъан фарракъа бигьи байнал гьакъкъи вал батил». Шо вакъти деп айта, пайхаммар гелди янгы зат булан, адамланы бу якъгъа чакъырагъан, ялгъанны къоюгъуз деп, «ва фарракъа бигьи байнал валиди ва валадигьи». Ата баланы бир-биринден айырды дей Пайхаммар. Айырды деген зат не маънада айырды? Атасы бусурман, уланы капир кюйде къалды. Яда эркъардашы, яда анасы. حتى إن كان الرجل ليرى والده. О бизин заманда деп айта, асгьабаланы заманында. Гьали бары да бусурманлар болгъан. Атасы ولده, яшын яда къардашын капир кюйде гёре эди деп айта. Нечик къыйын затдыр деп айта. Сени оьсдюрген атангны, анангны яда балангны, атасы бусурман буса, я шу балам Аллагьгъа инанмай. Атагъа рагьат затмы шу уланым жагьаннамгъа гетежек деп ойлашып турмагъа? Шолай къыйынлы гюнлер эди дей бизге дей. ويعلم, атасы биле, أنه إن هلك دخل النار فلا تقر عينه, гёзлери аралыкъ къалажакъ, шат болмажакъ деп айта. Бир адам уьюне от тюшюп, оьзю къутгъарылып алгъандан къачып, о ерде яшлары да, къатыны да ялласа, о адам къутгъарылгъанына сююнежекми? Я оьзюм де оьлюп къалгъан буса эдим деп айта бир-бир адамлар къыйналып. Яшлары яллап оьлюп къалгъан саялы. Шолай бусурман адам, шолай гьал бар эди бизде деп айта. Къардашлары бизин къыйнала туруп дей. Болса да, алгьамдулиллагь, Аллагь насип этгенлер къутгъарылгъан. О саялы Къуранда Аллагьу Таала бизге Къуран аятны уьйрете, дуагъа уьйрете. Биз шо сюйгенлерибиз булан дюньяда бирче болма сюегенде йимик, ахыратда болма сюе бусакъ, муна шу дуаны кёп айтайыкъ. Аллагьу Таала айта алай адамланы гьакъында, муъминлени: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Есим Аллагь, муна дуагъызгъа къошугъуз намазда гьар заман. Бизге бер къатынларыбыздан, яшларыбыздан яда эрлерибизден قرة أعين, гёзлерибиз сююнеген затланы. Ай, къыямат гюн шо яшларынг сени булан бирче болажакъ. Муну оьсдюрюп, ону шунча къыйын тюгюп оьсдюресен, 20 йыл, 30 йыл, ахырда жагьаннамгъа гетсе. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Сен себеп болдунг о адам тувмагъа дюньяда, о адам жагьаннамгъа гетмеге сен себеп болдунг, шону гьайын этмеген саялы. Къыямат гюн айтажакъ: «Аллагьым, шу атамны мени жагьаннамгъа башлап гийир, шу мени уьйретмеди, шу мени тюз ёлгъа салмады», — деп. Эгер сен гьаракат этмеген бусанг тюзлемеге. Амма сенден болагъан бары да гьаракатны этип, уланынг терсине гетип къалса, сагъа да тынгламай, озокъда, о вакъти сен Аллагьны алдында тазасан, амма юрегинг къыйналып къалажакъ. Неге? Сен сюеген адамынг сени булан болмады. Шунча къыйын тёкген адамынг. Бир къатынгиши бар, телефондан сёйлей бир арек якълардан магъа. Уланым капир ёлгъа тюшюп къалды, дей. Миллионлар булан акъчам бар, дей. Эрге бармадым, дей, шу бир уланым саялы, дей. Эш етмей къап-къарташып къазангъанман, дей. Уланым капир ёлгъа гетип къалды, дей, орус къызны алып, дей. Къатыным капир буса, мен де капирмен деп айтаман, дей. Шо къатынгиши гьали сююнеми? Валлагьи, йылай. Гьар гюн йимик сёйлей, магъа бир зат яза, мен де, агьа, машаллагь, сабурлукъ этдирип тураман шо къатынгъа. Неге? Языгъым чыгъа. Биревю де ёкъ. Биргине бир уланы да капир ёлгъа гетсе, не затдан сююне о адам? Шолай болмасын учун яшланы яшдан берли арив тарбиялап, яхшы къурдашлагъа къошма тарыкъ, яхшы ёлдашлагъа къошма тарыкъ. Сен шо къарамасанг, ким булан къурдаш болагъанына, шо бирден-бирден билмеген кюйде терс ёлгъа гете. 24 йыл болгъунча къатын алмай, уланын анасы алмагъан. 24 йыл уланын къатын алмагъан. Неге, ону 18 йыл, 19 йыл болгъанда арив бусурман къызны алып къойгъан буса? Неге къоясан 24 йыл, онча акъчанг да бар буса? Она гьана шу ата-аналаны такъсырларындан, динни англамайгъанлыгъындан. Пайхаммар гьадисинде айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Сизден кимни гючю чатса къатын алмагъа, алсын», — деген. 30 йыл, 25 йыл болгъунча къарасын деп айтмагъан чы. 18 йылдан, 17 йылдан алса да ярай. Гьалиги заман, валлагьи, 15 йылдан алса да ярай. Неге, пасатлыкъ кёп, адашдырагъан ёл кёп, 13 йыл, 12 йыл болгъан яшлар гёрмеген насигьат ёкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, адам гюнагьгъа 14 йылдан сонг етише чи. Шу гюнагьгъа гирип битгинчеге, боламысан, 15 йылда ал. Я къатын алмайсан гьалал кюйде, гьарам кюйде айланса да къоясан. Онда дискотекала, онда клублагъа бара, гече къайда къалгъанын билмейсен. Ал къатын, боламысан, ал, неге алмайсан? Гьакъыллы болсун дейсен. Гьакъыллы сен бер огъар. Къырда гьакъыллы болмажакъ о. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Кёп сёйлеген бусам да, Аллагь менден де, сизден де, барыбыздан да гечсин, я Аллагь. Оьзю сюеген герти ёллагъа Аллагь тюзлесин, я Аллагь. Амин, амин, амин. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.